Kerem ke. Kerem ke xwişka bîn, kerem ke. Silav rêz dostê hevalên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya Evîn Şahiya Reng û Deng. Hûn bi xêr hatin weşanameya zindî. Dîsa vê hefteyê em bi hevdû re ne, ez bi mêvanek xwe yê dengbêj, dengxweş, ciwan tevlî bernameyê bûm. Min xwest ez wî dengê xweş bi we re parve bikim, bi we bidim guhdarîkirin. Ez dibim qey gelek hevala guhdarî kirî, ecibandî. Lê min xwest ez jî bikim mêvanê xwe û çend kilamê xweş em jê guhdarî bikin. Ji kerema xwe bernameya me parve bikin û wan peyamên xwe yên zêrîn wek her car dîsa ji me re Birê bikin binivîsin da ku em jî li vir bi kêfxweşî karê xwe berdewam bikin û ez dibêjim cardin cardin dibêjim hûn bi xêr hatin ser serê min ser çavê min hatin niha em di heman demê de li ser Facebookê Dengbêj TV li ser rûpela Evîn Şah ya Facebookê û di heman demê de li ser YouTube Evîn Şahê weşana zindî çê dikin hûn hemû heval bi xêr hatine ser serê min ser çavê min hatine Kerem ke dengbêj Erhan Kay, Erhan Kaya bi kilama xwe dest pê bike. Êvar baş mala we ava bi rastî jî gelek cara ku em diecibin wekî Dengbêj TV qenala gelê gelek kes bêjin dengbêj hunermendê stranbêjê gelek kes bêjin heval lê guhdar dikin em jî serbilind dikin. Bi rastî jî a qasa bêjim ez anha dest pê bikim stranek bêjim piştî em ê sewax. Kerem ke ser çava kilama xwe ya xweş dest. بإيمان حج قابل محمد علي هيلا مالا ما بيلي خرابية كذا كلا تبديلا مالا بابا شيخوان بقرنا هلو ولا هلو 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 مديو مجا مدى مجا بيمان مجا بضوء مجا زاوية مجا بدم مجا أدري بكل ببيت مال بابي خجام عند جنازة بابي لالو محمد علي زواري جنازة قلوة ما يدوري لو دخنا مجا. دائما الو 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 مجمدي مددنا لحد قام محمد علي دموع بسنا بسكينة بيمان حج قام محمد علي دموع بسنا بسكينة ارونا رجع بدي بجود درب ما غمت فغاجينا تبيج كل قول سقطك ولا كبيري بدل محمد علي صوري بقولنا هلا مالا باب هلا كلاب يا كلاب هو أبرينا بهايدي وانا هودي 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 أنت هودي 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 هودي. Tevala bavê xwe kem De cenaze bavê Lalo Mihemedê Elî Siwarê Diga naz xelata meydanê Lo dixirame kem. Vay. De emana lo Saet xweş. Saet xweş tu bixêr hatî cardin Erhan Kaya. Spas mala we ava. Dema em hevalê wek te guhdarî dikin, em dibînin ku pêşiya dengbêjî çiqas vekiriye, çiqas rêyeke xweş e, çiqas çandeke xweş e ku di nav ciwanê me de belav dibe. Ciwanê wek te pêşeng in. Em spas dikin bo ku te li ser dengbêjî hewl daye û kar û xebatê xwe kiriye, dengê xwe yê xweş bi dengbêjiyê ve. Rastî jî mala we heba. Na ji berê her tiştê ez viya bêjim, ez bêjim dinya zane yani ne ku ez bêjim em. Îro çand hunera Kurdî ser dengbêjiye deng bê gel nabe, gel jî bê dengbêj nabe. Ji ber wî yekî ji bo pêşerojê îşala ez bawer me wê dengbêjî gelekî pêş bikeve. Hetanî ku ji karê destê me were em ê jî bikin û bîne ziman. Ama çiqas dibe ez viya jî bêjim. Bi rastî jî em ne dengbêjin, em stranbêjin bira gelê hevala vê derê jî dîsa şaşî fehm nebe. Dengbêjî gelekî barekî giran e. Lê ez te re bêjim tu gelek ciwanî, ciwanê wek te jî hene niha stranbêj bin. Pêşerojê de jî dengbêj in. Ez di vê baweriyê de me. Hûn ê kilamê xwe bi xwe binivîsin. Ez jî yek ji wan ez wê bêjim. Ez jî hewl didim ku çanda dengbêjiyê kar û xebatên gelek xweş bikim û heta ji destê min hatî ji dilê min hatiye ji wê bonê û min wê baweriyê gelek xurt kiriye. Ez di wê baweriyê de me ji bo wî ez serê kar û xebata dikim. Em qet sar nekin, em dengê te germ germ berdewam bikin, kilamek din ji te guhdar bikin, paşê em ê sohbet bikin. Spas mala we eva. Bi rastî jî kilama Rizgar û Nûrê em bêjin xwişka min te jî anîbû ziman. Ez jî bi rastî min kiribû klîp ez jî ji pey wî bêjim. Ka em bizikim bi çawa. Baş e, hefta çûyî jî Hozan Tayyip Alp got Her bernameyê de ez bawerim ev kilam gelek ew bûye yani bûye wek popüler bûye bûye klasîk her dengbêj her stranbêj dixwazin vê kilamê bêjin çünkü kilama gelek xweş e û Delîl Dîlanar jî gotibû gelek jî xweş got da birêz ji vir Dengbêj Delîl Dîlanar re kerem ke bêje. Rızgar ve kurbanım nizarım ehtiyade bontole dani bervani bervani be. Heyran û arokê erdê kiriye weke çemê. Dedwere min bargura xwe lê nerevîne nefes kevda kulîn. Ji kevda kulîn ji kevdekî cihê warê congê kurabê min ê çîrvanê. Sibê zula bel payê bişta kevne ax rizgara wez bi qurban te were îzê bîne ser me me bikuje lo te ji ser me. Bedelo lo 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 delo lo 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 rizgaro. Vay. Bedelo lo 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 lo. Rizgar goni de wani de wala qasi ki chota qobla de de sere khud ser choke yaw. Niri choka khud na arde rizgar sere khud de choke ya ket khawa yukhawni yaw. Ji xewa şerî baza gûnûrê wanûrê dema hala baha mêlê xerabê te turabe minê xewnek dîde wezê xewna xwe serabê tu tibon ra xwe de xwe namî şîro ve bikem. Bêdego minê dê tu darê mala babê têşîm wê. Wê dawarê tu çi qelbê ve her çi qelek sêvekê her sêvekê kevekê wa li sere. Mere bala khudai tera kara kuj jo rale da sere had kewe go darwa de pari Nuri de gor gar wan jo par ma khode khamo de ter ke dara wal de ma la ba wi bi be na mle had chakle be ma ba tumra de nu tere har du se mel jama mi ke mla de kewe go dara sar he nu tere tere kara kuj o jo par ma me mele jirmone. Sebe dura ben vay gevuşkar kemre ağız kara ve kurban duvara ide bile serme me bukuje lo de sabon bedelo lo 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 lo. Ez ê li piştê wî sê kilama ku bêjim, ez dixwazim ku kilama ser hev bêjim, piştî wî em biaxivin dibe. Em ê kilama ser hev bêjin lê ez dixwazim pêşî tiştekî ji te bipirsim Erhan Kaya. Agahiyek hat guhê min gotin Erhan Kaya di xebata albûmê de ye. Tu dikarî cara pêşî di bernameya min de bêjî vê mizgîniya xwe bi hezkirinê xwe re parve bikî bi temaşevanê me guhdarvanê me re parve bikî di bernameya min te albûmek çawa haziriya albûmek çawa day û çend roj dinê wê derkevê. Û bi rastî jî ez bêjim ma derbas bû qasê bû 3 mehan em albûm da çêkirine albûmekî ez bêjim albûmekî bi 14 parçe stranên ge dengbêjî dengbêjî ez bêjim stranên ku gelek tên gudarkirin me ji wan da çêkirinê qasê bi dengê xwe ez bêjim di pêşerojê da jî îşallah ez bawerim hevalê lê gudar bikin yani ez disa bêjim ne dengbêjin stranbêjin heta ku ji destê me çi were em wî tînê ziman ku strana dan jî xelefetî hebin me biborînin heta ji destê me tê em dûz dibêjin dîsa ji me biborînin bawerim sebê ser tişta hesaba çi medya ew ê bikevê ez dixwazim heval jî gudar bikin ku fikra romanê xwe binî jî gelekî baş dibe. Ez dibim qey rûpela te ya YouTubeê jî heye. Hevalo me bişopînin Erhan Kaya, Evîn Şah û hunermendên ku kedê dane çand û hunera Kurdî ji kerema xwe ser YouTubeê bibin abone bişopînin. Bê pere ye. Û wê çawa dibêjin wê piştgiriya we bigihîje me ji ber ku ew ê endamên me gelek bibin em ê xwe bigihînin gelek heval û dosta em ê stran û kilamê xwe bi we re parve bikin ji bo vê jî em gelek kêfxweş in belkî di pêşerojê YouTube pere jî bide hunermenda dema ku aboneyên wan zêde bûn dê karê xwe bi rehetî bi vê sedemê berdewam bikin. Erhan Kaya kerem ke kilama xwe bêje. Belekî sefera xwe cî ma xirab rabe ro belekî sefera xwe cî bo Xwedê rê zulmet canê tale wala xordele جو ادگی کرے مر میں دار تے جگت دیرے تگنا در دار بده گلی جو گم قرمی جن حاضر جاوے گول بے اسرا دے مار میں قدی شجری دے گول ایمان لك دينو بيش براي ملك نتك بالو هو غريب ريبنا برا ما بالو هو غريب ذا بدا جام بنا من دنيا قال يا ما يا لك دينو سجال ثالو غلا قال ثالو تگاي ودمو على ما خراب جميع باي ديت سمدا غرا غرا خراب جميع باي ديت سمدا غرا غرا هزيتك مر دتلا سجال دول من دباي كنا هذا ببقى قامل إيرو شروج جزالة جالة من جالة دار ولا كذا رابي ودك مرم جدنا جالة دار من دباي كنا هذا ببقى قامل عذيز ما راد خذ يدعبني قد جريت خام جرين يسجون دارو بفريض لكن ناس جالت دارو كل غير الدنيا واسمو لما نام خذ Saat xoş Erhan Kaya. Spas. Erhan Kaya bastı be em nizanin. Dê kilamê xwe ji ser hevdê dibêjî û em jî bi sed nav kilama da diçin wela digerin. Ez dixwazim pirsek ji te bikim tu ji ku derê ye Erhan Kaya? Hekî ev difirm Ez xelkê Erzurumê me ji Qereya Zîmê an hala Aydinê diskinim. Em Serhatê memleket. Kîjan navçe? Memleket nênî jî nabe. Bi rastî jî em tê de mezin bûn. Belê dengê te çû Erhan Kaya dikarî cardin biaxivî? Ez navşeq Aydin Nazilê diskinim. Nazilê. Bi rastî denga piskirêk dengê te hevek piskirêk e bi rastî jî hinekî nagirim. Weşana zindî de carna çêdibe carna mirov dereng sadikê. Rast e. Naziliyê dijî mervê me jî gelek Naziliyê hene silav û rêzê min bo wan. Bo her Kurdistanê bo Kurdê ku li her derê dinyayê dijîn ku derê dibin bila bibin. Kurd bin ne Kurd bin bila mirov hez bin silavê me bo hemûyan û kesê ku bi rastî jî dil dane dîrok û çanda çand û hunera Kurdî silavê me re bila biçê. Malbata min bi xwe jî li Aydinê dimînin silavê min jî ji bo wan. Erhan Kaya gelek spas dikim. Ev kilama Meyro ez gelek jê hez dikim. Te jî gelek xweş xwend. Saeta te xweş bê. Kilamê din jî gelek xweş bûn. Û pirsek min ê dinê jî heye. Tu di bin bandora kîjan dengbêjî de mayî? Ez dixwazim hîn bibim. Ez pir tiştek bi rastî jî gelek ez bêjim pirsekî girîng e. Ez aha bêjim bira daha xweşî were femkirinê. Meqamê dengbêj Reso, dengê Rehmetiyê Şakir, Sevta Huseyni Rehmetî. Saeta te xweş bê. Bes e. Xilas bû çû. Ez daha bêjim aha daha gelek xweş e. Belê. Belê gelek xweş e. İcar ji me re kilama ku pêşî pêşî di dengbêjî de kilama herî pêşî tu kîjanî hîn bûyî tu ku te bîra te ji me re wê kilamê bêje ez dixwazim. Dengbêjî de ez aha bêjim. Yani hevekî ez çayê bêjim, hevekî zeman de ez bêjim, bo ku zeman nekeve arê. Dengbêjî Kilamê bi xwe bêje. Kilamê bi xwe bêjim. Kilama lo axa ez wî bînim ziman peşê piştî em dîsa dewam kin. Gelek baş şêr be. تقول سيدنا بعد قلت سيدنا مرا تقرا بحل حل وصل في ما عيش سيدو يا خري میرے میر خاص کے ربان سر ہے میں سونا تلاقے مردانی سو پاری لدے مراد سکن شکاب دے میں شابلی کرو میں سم کے جمال دے میرا کو جمال خراب من انا برخما قندا كدي ولدي ملي باري جموي على ضعني على ضعني جمال بوي من ما على ضعني عشرة زمكم سنة قسم من القرآن جمال بوي من باب دهدان حتى من هنا كنت تجاري رانا بالرايد بميداني. Saat xoş. بلا. Bira li dünya mirin heviya kal min tu neviya li min. Delime lime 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 Gecike belki mala bave temira togul mala bave terove Derave juda sebeda ev qaçavi ahin me mezek mizan ku tişte gelre tede من serê xwe se çopa de danî Tu ji Xwedê natirsî derd û kul ez kal kirim Te ta ki zibîl rûyê min dîtiye tu ji min re dibêjî heywan tu gamo Wele ez ne kal im Ez koçerim xirabim halim bê pergalim Heyran ez rêwime bê hevalim Koç kulê der ez bê dinalim dilo Debê dilo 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 Ez dimirim lê lê yadê Wele dawiya min mirin ez ditirsim bimirim kula çavê reşê mirin bimirim gor Kurdistanê. Bila Bila jina bala xwe didimê roha vegero wê kirika kewa min gundel Ziraha ve dirêja bîna kirika qazî be delme Delme lme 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 Qirika Ji devê bizavê mal mîratê bibare mîna xuna ser kaxitê Me gwezê xwe bera ji min re heywanî sibê bixure vê xwedê Debê le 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 Tu sêr bi gel mame welatî xerîb ji me tu ji min qeydî hera bi xwedê sebr û teba da dilê min bi te delime delime lime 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 Gecike belki mala bavê te mîras li mala bavê te robe Derabe ji duasê bida mazin bizanê derîsê bin Saet xweş, deng li dinê be. Hezar rehmet li gora dengbêjên me yên ku çûne ser dilovaniya xwe be ku wê çanda xwe ji qedîm ji me re hiştin ta îro me aniye wan ji me re hiştiye ku me aniye ji îro şû da jî hêvî dikim em hewl bidin vê çanda xwe ya qedîm pêşvetir bibin xweştir bikin dengbêj Erhan Kaya tu dizanî niha nêzîkî 40 deqeyan bi hev dû re ne û tu qet nasekînî kilama dibêjî saeta xweş be dengê te sax be. Belê ji bo peyamên we gelek gelek spas dikim hevalno. Peyamên gelek xweş me re dişînin, silavê xwe dişînin. Em jî silav û hezkirinên xwe û hurmetên xwe ji we re dişînin ku hûn me temaşe dikin, parve dikin, şîrove dinivîsin. Gelek spas dikim bona we. Erhan Kaya ez gelek spasiya te dikim. Tu tevlî bernameya min bûyî, te reng da, te dengê xwe yê xweş parve kir. Dixwazim gotinê xwe yê dawî bêjî ez jî kilamekî bo we û temaşevanan bêjim em bernameya xwe bi dawî bînin. Serçavên min ser serê min. Gotinê min ê dawiyê ez a qasa bêjim. Bi rastî jî ji bo çand hunerê giran be û kar û xebat bike. Dengbêjî wî zanin dîroka me Kurda ye. Ji belê her tiştî jî bi rastî jî gelek strana de ez bêjim xelefetî hebin ew bibim wê nebûn. Bi rastî yanî em ne dengbêjin, stranbêjin, kilam dibêjin, kilama de ji kêmasî hebe bira me biborînin. Ji bo peyamên hemû hevalê ku ser rûpelê ji me re peyam şandin mala gişka tek bi tek ava. Gotinê me yê dawiyê ev in, her tişt bo çend hene. Gelek spas. Bo gotina te got carna xeletî çêdibin, carna şaşî çêdibin. Divê ku gelek gelek mirov lêkolîn bike, ji kesekî na gelek kesa guhdarî bike, maneyê wan bîne cem hevdu, carna gelek zehmetî çêdibin. Dema ez jî kilamekî hîn dibim gelek zehmetî dikişînim. Ez yanî manaya wê nebînim ez dibêjim divê de şaştiyek heye. Ji ber ku zimanê kurdî kurmancî li ser maneyê ava bûye, her peyvekî de maneyek heye. Ji bo wî jî em gelek hewl didin ku maneyên gotina hîn bibin, bipirsin, belkî kesên din jî xwendibin ka maneya wê çi ye. Em ê bo ku rastiyê bibînin û rastiyê li pey xwe bihêlin. Gelek spas dikim, saeta te xweş be. Silav, mala we ava. Min hat. Temaşevanên hêja û birûmet Erhan Kaya jî bişopînin ji bîr nekin li ser YouTubeê ez dibim qey kanala wî nû ye. Bişopînin, piştgirî bidin. Em gelek spasiya we dikin. Evîn Şah jî bişopînin. Spas dikim me parve bikin. Wek her carê û du hefte şû da em ê dîsa bi hev dû re bin bi mêvanên nû belkî bi surprîzên nû me temaşe bikin, guhdarî bikin. Niha ez jî dixwazim kilameke dengbêj hunermend Meryem Xan ji we re bêjim û bernameya xwe bi dawî bînim. Spas. Eman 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 Ax de hoy oy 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 Ax de hoy oy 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 Ax de hoy oy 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 De hoy oy oy Jaro dilo. Neman eman yadê rebenê karwanê mala bavê sêvê borî. Ax lê tevheyê stirên Ahoy hoy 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 hoy. Ya dêr belê serbarê wan xurme nebin barê wan. Ax lê tevşeyê kirî. Wele wezê bextê we Xwedê me hûn ê cavekî bişînin pey lawkê mevdala Xwedê yê. Bêjin Hecel ya sêvê lê ji xwe re birî. Ax de hoy hoy ê hoy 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 de hoy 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 jaro dilo. Çiqas bilind e çiyayê me dîsa werina mala me warê bav û kalê me wê çawa be halê me. Çiqas bilind e çiyayê me dîsa werina mala me warê bav û kalê me wê çawa be halê me. Konê me çi mezin bû 50 stûnê çar rêz bû lê ser rêya vir dabû boy mêvana sitar bû. Çiqas bilind e çiyayê me dîsa werina mala me warê bav û kalê me wê çawa be halê me. Heta bernameyeke gelek spas. Heta bibînin xêr û xweşiyê de. Gotinek te hebû Erhan Kaya bêje, kerem ke. Gotina min a dawî ez habêjim deng û dilê te xweş be bi rastî jî bernameyekî cuda bû ku me îşev bi hev re derbas kir. Qasî zanîngeha ku me anî ziman stran gotin. Ji ber wî yekî hevalên ku ser û pelê ji me re peyam şandin xwestinê wan hebû me nanî cî bira me gorînin. Îşala demê pêşe de em ê dîsa werin ser û pela û em stran bêjin. Îşev ha bêjim bimîne xêr û xweşiyê de mala we gişka ava vî gavê bi xatirê we. Bimîne xêr û xweşiyê de. Erhan Kaya. Belê hevalên hêja, dostên hêja. Ez gelek spas dikim cardin bo peyamên we yên zêrîn û xweş. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta bernameyekî din, heta du hefteyên din li benda me bin. Em ê bin mêvanên xwe yên nû, cuda li pêşberî we bin, kilamên xweş û şeveke xweş dîsa bi hevdu re derbas bikin. Niha bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê.